Velkomin að Rauðaborðinu á þriðjudegi í já, vori, það komið vor í Reykjavík og við höldum áfram hérna að sitja hér og reyna átt okkur á þeim heimi sem við lifum í. Það mikla breytingar sem eru í gangi í veröldinni. Það sótt að ríkisstjórnin hérna heima út af bankasölu og það stríð út í Evrópu. En það sem við ætlum að gera núna eiginlega að horfa kannski yfir lengri tíma. Við ætlum að skoða svona þær breytingar sem hafa orðið í hugmyndum okkar efnahag og ríkisfjármál og hagfræði svona frá hruni í gegnum faraldur að stríði. Og til þess að hjálpa okkur við það hingað kominn Gylfi Magnússon, prófessor í háskólanum. Vertu velkominn, Gylfi. Takk fyrir. Hérna, ég nefndi þarna óróa í kringum ríkisstjórnina út af bankasýslunni og þar kemur meðal annars bankasýslan sem verið að leggja niður. Þú varst einu sinni ráðherra. Í hérna, eftirhrunsstjórninni, tiltölulega skamma hríð, hvað var það, tæp 2 ár eða? Já, 19 mánuðir. Já, 19 mánuðir. Það var á þessu tíma það sem var svona hugmynd um þessa bankasýslu. Manstu, tókstu þátt í þeirra umræðum um hverju þetta átt að hjálpa? Já, já, ég tók þetta þátt í henni, ég var bankamálaráðherra, þannig að málið var mér skil, sko, þó að stofnunin sem líka hefði nú heyrt undir fjármálaráðherra. Hugmyndavinnan var 2009, svo byrjaði hann að starfa 2010 og ég held að þetta hafi nú verið sko gæfuspor þó að það standi öll spjót á bankasýslunni núna sko að þá hefur hún í sjálfu sér skilað alveg ágættu starfi svona meira að minna þessi ár sem hún hefur rekin og hugmyndi var auðvitað unnin í miklum flýti, menn fengu þannig eignir í fangið. Þannig að það var kannski stemt að því og það þurfti að huga mörgu en eitt af því sem maður vildu ekki gera var að endurreisa eldgamla bankakerfið sem að var hérna lengst af á 20. öldinni sem að var með mjög miklum pólitískum tengingum, pólitísk bankaráð og jafnvel pólitískir bankastjórar og skömmtun á lánsfé og gjaldeyri og öðru slíku. Þannig að til þess að aftengja pólitíkina Margfræga armslengd. Það er margfræga armslengd, já, sem er svona kauðaleg þýðing úr ensku held ég. Að þá var ákveðið að gera þetta svona, að vera með stofnun þarna á milli sem að þetta starfaði í umboði fjármálaráðuneytisins eða alþingis, náttúrulega stofnun með lögum og ætti að sjá til þess að það væri haldið faglega á hlutabréfunum og valin bankaráðin með fagfólki og það var gert með auglýsingum eftir fólki til dæmis. Og svona gróft á litið þá tókst þetta, það hefur ekki verið mikil umræða til dæmis um að það sé einhverjir pólitískir biðlistar í Landsbankanum eða Íslandsbanka þó þeir hafi verið, voru endur Arion banki áður, verið í eigu ríkisins. En það hefur verið gagnrýni kannski á það hvernig þið voru reknir. Þið voru alltaf reknir bara eins og grimmar kapitalíska stofnanir, svo ég notur nú sósíu stofnanir. Já, það er auðvitað. Ríki var ekkit betri eigandi heldur bara einn gráðugasti kapitalisti. Það má kannski segja að þeir hafi verið reknir eins og einkafyrirtæki og það var svo sem bara fyrir þá lagt. Hvort þeir voru grimmir eða ekki, það verða aðrir að dæmi um það. Nafnirinn Sóega hefur bent á að þeir hafi notað svona fákeminnstöðu sína, það séu dýrt að þeir að viðskipti við þó, það séu gjaldskráma þeir að sé há út á suður. Já, það er alveg rétt að það er krónískur vandi á Íslandi að það er lítil samkeppni á mörgum og bankamarkaðurinn eru auðvitað einn af þeim. Það eru þessi þrír bankar og svo eru nokkrir smærri aðilar sem að vega kannski ekki mikið í samkeppninni og það er auðvitað ekki ávísun á grimma samkeppni að vera með fáa keppinauta sem allir eru mjög svipaðir. Þannig að kannski hefur það ekki tekist að ég veit ekki hvað þið þurft að gera til þess að skipta það mjög margar smærri einingar sem hefur þá verið. Það var ekki að vera verkefni í bankasýslunar. Þannig að bankasýslunar stóð ekki vel yfir það sem að henni var farið. Já, það var að leggja hana niður núna. Kanntu þú skýringar því? Já, það tengist náttúrulega þessari gríðarlegu óanægju með útboðið á Íslandsbanka eða sölun á Íslandsbanka. Og það verður nú bara að segjast að það var alveg skelfulega staðið að því máli. Það ífðu eiginlega upp öll sár sem hægt var að ífa upp bæði úr hruninu og eldri sár frá gamla bankakerfinu þar sem að staðið er þannig að sölunni að einhverjir örfáir fá að kaupa nánast í skjóli nætur
á mjög hagstæðu verði að þér virðist bara til þess að geta selt á hærra verði daginn eftir. Það, þetta var auðvitað alveg skelfuleg framkvæmd og það getur auðvitað hver haft sína skoðun á því hvort að bankin átti að fara úr eigu ríkisins eða ekki en ef það var annað borð verið að, að koma honum úr faðmi ríkisins að þá hefði verið hægt að gera það miklu betur. Það verður að vísu að, að virða bankasýslunum það til vorkunar. Það mjög erfitt að finna á kjósanlega eigendur á íslenskum banka. Mm. Það eru eiginlega ekki neinir verulega fjársterkir aðalar innanlands nema lífeyrissjóðirnir. Þessir enga aðalar sem voru að kaupa voru nú að kaupa fyrir afskaplega lágar upphæðir í samhengi við stærð bankans. Og erlendir aðalar hafa ekki sýnt íslenskum bönkum neitt áhuga. Það voru aldrei ekki einu svona fyrir hrun. Þannig að, að það erfitt að finna mjög góða eigendur á banka en íslensku auðvaldi lítur svona út það bara, Já, kannski lítur það svona út það rétt það allavega ég var nú svo sem kannski ekki flokka lífeyrissjóðana með auðvaldinu svona í þessum sósíalíska skilningi en þar eru peningar en það eru auðvitað peningar almennings einkaaðilar sem að almenningur hneykslaðist á almenningur var ekki að hneykslaðist á lífeyrissjóðunum að þeim hefur oft tekist að stjórna þessum fyrirtækjum í krafti til þess að lítil hlutar í skráðum félögum vegna þess að lífeyrissjóðunir eru svona hald tilbaka og að öllum líkindum myndi halda eins og til dæmis Bjarni Benediktsson talar einkavæðingu bankana núna að það var líklegt að ríki muni svona vera í baksætinu með sín 45% þannig það eru líkur á því að þessi litlu eigendur geti haft umtalsverð mikil áhrif á þróun bankans. Já, já, þetta er alveg rétt og lífeyrissjóðirnir eru svona mörguleit ágætis eigendur af bankum en þeir eru ekki góðir til þess að vera í bílstjórasætinu og þeir eiginlega vilja það ekki og vilja það endar almennt ekki í þeim fjárfestingum sem að þeir standi í þó það séu ekki bankar og þá verður þetta einhver annar að vera í bílstjórasætinu og ef að ríkið allra verið aftur sætinu líka að þá getur einhver stjórnað bílnum með mjög fáum litlum hlut en svo eru dæmi á íslensku hlutabræðmarkaði já, já það sem eru áðandi hlut að vera eiga kannski bara 8% í, já, já, það eru mörg skráðu félögin eru með eitthvað í þá veru, það eru tildur að litlir eigendur sem að þarna starfa svona í raun og veru í skjóli lífeyrissjóðana einhver leiti og við þekkjum dæmi þess ef ég má staldra aðeins við þetta málefni eins og til dæmis í tryggingafélögunum sem að litlir eigendur hafa raunverulega náð fram svona breytingu á stefnunni, það sem er greitt með gríðalegt fé út sem, sem arður, veiktir í að fjöla bótasjóðunir og annars slíkt. Mm-hmm. Eða, þú veist, allavega farið mjög gegn því sem áður var talið að þetta er það að vera traust fjöla til lengri tíma. Þannig það eru nokkuð dæmi það. Er eitthvað lausna þessu? Mér eigi ekki lífisjóðunir að fara að minga? Nei, sko þeir eru að fara að stækka, það liggur alveg fyrir. Í raun og veru það svo sem að það hugsa einhverjar teóretíska lausnir til dæmis það að í stað þess að stjórnendur lífeyrissjóða fari með atkvæðisréttin að þá verði hún veitt áfram til þeirra sem eiga réttindi í sjóðunum reyndar ansi erfitt í samtryggingarsjóðum vegna þess að það eru auðvitað eignar hluturinn réttindi en ekki einhverjar tiltegnar upphæðir þetta væri ekkert flókið í framkvæmd í séreignarsjóðum en við erum að hafa í huga að frestir eiga nú kannski eitthvað svona sem mælist í mestalagi miljónum í séreignarsjóði og það myndi ekki veita neinn áhrif í banka þó að menn fengju hluta eða atkvæðisrétt á hlutafundum út á séreign en það væri svona smá skref í rétt átt. En eigendur í einum lífeyrissjóði sem er bara gildi, já. Þeir getur kosið sinn frambjóðanda til þess að sitja í stjórn Íslandsbanka. Það væri það mögulegi. Annað væri að lífeyrissjóðunir gætu látið sko starfsmennina fá atkvæðaréttinn. Þá erum við komin út í svolítið lýðræðislega sósíalisma. Já, starfsmenn lífeyrissjóðana? Nei, starfsmenn... Já, starfsmenn bankana? Já, bankana eða þeirra fyrirtækja. Já. Brims, þá gætu starfsmenn Brims setið fyrir hönd lífeyrissjóðana. Jú, það má auðvitað hugsa sér ýmsar lausnir en sko, það verður samt að hafa í huga að lífeyrissjóðirnir raun og veru mega ekki taka ákvarðanir nema að þær séu beinlínis til þess að ætla þær að bæta hag og náttúrulega framtíða lífeyrissjóðirnir sjóðfélaga þannig að þeir mættu raun og veru ekki taka svona sjónarmið inn í
þeir verða eiginlega, það bara beinlínis lagaleg skylda þeirra að velja þá stjórnendur eða nota atkvæðisréttinn þannig að það sé vanlegast til þess að hluthafingræði sem mest. Hluthafingræði sem mest og lífeyris þegar framtíðarinnar eru hluthafar nútímans í gegnum lífeyriskerfið. Kapitalismin eiginlega innprentaður í DNA lífeyrissjóðanna, að bara hluthafinn drægi sem mest fé út úr fyrirtækjunum. Og greiði sér. Já, allavega, hann þarf náttúrulega ekki að endilega draga sér fé til skammstíma því að lífeyrissjóðunir eru langtíma fjárfestar, þannig að það ekki hag lífeyrissjóðs eða sjóðfélaga að mergsjúga félögin. Skræla innan, sko, það eru frekar skammtíma fjárfestar sem að vilja gera það, þeir ætla að skræla einhverju félög og selja þau aftur yfirleitt með himinhóm skuldum. Mm. Lífeyrissjóðnir sjá sér engan hag í því. En það er endur eitt flötur á þessu lífeyrissjóðamáli sem að ég hef aðeins verið að skoða sem við hefum ekki komið inn á og það er það að vegna þess að það eru svo fá fyrirtæki á flestum mörkuðum, 3 eða 4 tryggingafélög eða bankar og eitthvað svipað í smásölu, að þá kemur svo staða upp þegar lífeyrissjóðar eru hluthafar í mörgum þessara félaga að við erum með meira minna sömu eigendur að samkeppnisfyrirtækjum. Mm. Og það kann ekki góður lukka að stýra. Nei. Og það er kannski... Það er að banna þeir allstæðar, það er ekki bara út af samgjörni sjónum. Já, það er... Við mættum ekki eiga saman bæði festi og haga. Nei, en þetta hefur nú einhvern síður ekki verið bannað. Þetta er til dæmis alveg jafn algengt á stærri mörgum eins og í Bandaríkjunum. Þar er það vísu ekki lífeyrissjóður sem að byrtast á listum yfir stærstu hluta á, heldur sjóðastjórnuna fyrirtæki, það er svona nöfnin eins og BlackRock og Vanguard og State Street. Vogunarsjóður, ekkert endilega vogunarsjóður, þetta getur verið bara venjulegir hlutabréfasjóður sem kannski er að selja lífeyrissjóðum eignastýringu. Mm. Gríðarlega stór fyrirtæki, þau eru með 100 eða jafnvel 1000 miljarda dollara eða evra eignastýringu og þau eru kannski bara stærsti hluthafinn í þarna 3 flugfélögum sem að eiga að vera að keppa og þá spyr maður sig hvernig nota þessir sjóðir atkvæðisrétt sinn ekki fara þeir að segja flugfélagi A að hjóla í flugfélag B þegar þeir eru líka hlutaður í flugfélagi B. Og hvaða lausnir eru það? Þið hagfræðingarnir alltaf daga að hugsa hvernig að hafa hagkerfið sem virkast þannig að þjóni hag allra sem best. Já, hvað er það að gera í þessu? Sko, það hefur rætt ýmsar leiðir auðvitað geta hagfræðingar bara lagt til leiðir, það eru náttúrulega stjórnmálamenn og endanum sem verða að setja lögin og reglunar sem að fara er eftir. Það eitt er náttúrulega að setja einhverjar skorður á þetta er kallað sameiginlegt eignarhald eða horizontal ownership á ensku. Það hefur ekki verið farin sú leið en í staðinn hefur verið farin svona einhverjar mildari leiðir til dæmis að takmarka atkvæðisrétt í einhverjum tilfellum eða hvetja lífeyrissjóði til þess að taka tillit til þessa. Bara svona augljóst dæmi, það má ekki tilnefna sama manninn í 2 stjórnir, 2 fyrirtækja sem að keppa. Og lífeyrissjóðnir eru að vita af þessu, þannig að þeir reyna að vanda sig, þeir sitja ekki tengda aðila inn í stjórn Vís og Sjóvá og Almennra, Sjóvá Almennra og TM. En kannski fyrir sami lífeyrissjóðstjórinn samt með atkvæðisrétt á hlutafundum allra 3 félaganna. Mm. Þannig að þar verða menn að vanda sig, það er alveg ljóst. Og lífeyrissjóðnir með ekki hafa samráð sín á milli, það er bannað? Já, og svo gildi hann alltaf bara almenn samkeppnislög lífeyrissjóðuna eins og annað, þannig að og það er náttúrulega freistandi að tala lífeyrissjóðuna. Ég veit að ég var að skjóta sinni út af því, sko, svo fólk held ekki að það væri einn aðili sem væri með 70% atkvæðamagn í til dæmis sín, ég held að þeir eru nú herri heldur það, ég held að þeir eru bara nálægt 80% þar. Já, það er það raunverulega ekki þannig. Það dreifist á nokkra sjóði, sko, og þeir mega ekki stilla saman strengi og náttúrulega sérstaklega mættu þeir ekki vera að tala sko, samkeppnin á milli, tökum sín og símans, sín og milli, það mega þeir alls ekki gera og þeir sem að koma að einhverjum ákvörunum rekstur sínar mega ekkert koma neinum ákvörunum rekstur símans og öfugt. Ég ætlaði að draga okkur í afleiðingar á stríðinu en að þau eru búin að tala svolítið mikið lífeyrissjóðum, þá skulum aðeins halda því áfram. Það er annars bara eitt viðbót varðandi það eignarhald þeirra í fyrirtækjunum, að mörguleiti eru þeir ættu að vera góðir eigendur vegna þess að það er þeirra hag að horfa til lengri tíma. Það má líka halda því fram að það sé hagsmunir lífeyrissjóðin að horfa raunverulega á
á samfélagi til lengri tíma að, að þó svo að þeir geymi sko peningana sína í Íslandsbanka eða Eimskip eða eitthvað þá eru þeir að fjárfesta í samfélaginu þannig að þeir ættu að vera ja, svona góðreigandi sem horfir til langs tíma, er ekki hinn grimmi kapitalismi sem skrælir fyrirtækina innan. Það eru og hafa verið átökarnar á milli. Nú ættum við að standa með sjónarmiðum lífeyrissjóðanna og setja þá kannski einhver svona hvata til þess að þeir myndu frekar beita sér heldur en þeir sæti í aftursætinu. Frekar heldur en þeir væri í framsætinu sem ætla að ná stundargróða út úr fyrirtækjunum eins og að kaupa í Íslandsbanka og selja svo daginn eftir og kaupa í Vís eins og varum bara fréttir í dag að einum. Þannig að getum við ekki gert eitthvað hérna getum við ekki bara verið sáttari við hérna eign lífeyrissjóðanna af atvinnufyrirtækjunum og verið sáttari við þegar þau raunverulega kannski leiði þau móti stefnuna. Jú, að vissu leiti en það verður að hafa í huga að sko þessi stærstu lífeyrissjóður er í eigu 2000 launþega eða fyrirvarandi launþega og umboðskeðjan frá þessum eigendum til stjórnenda lífeyrissjóðanna er nú kannski frekar skrítin. Hún fer í gegnum annars vegar samtök atvinnurekenda og hins vegar verkalýðshreyfinguna og það þýðir að það er svona erfitt fyrir lífeyrissjóðanna að fá eitthvað umboð frá eigendum sínum til þess að taka dramatískar ákvarðanir. Báður með neytunvald. Já og eða kannski hvorugur með vald til að segja já. Þannig að það er það mjög íhaldsamt, kannski ekki líklegt til þess að setja upp nýja stefnu, mögulega getur andmælt ykkur sem er slæmt en ekki, það geta ekki verið leiðandi. Þeir eiga mjög erfitt með það. Það eru nú eru miklu þægilega fyrir lífeyrissjóð að vera lítill fjárfestir í og treysta því að aðrir séu að veita aðhald og fylgjast með reksturinnum. Það eru þeir á erlendum mörkuðum. Það er ekki boð á Íslandi. Það er ekki boð á Íslandi. Þeir eru bara svo stórir. Þeir eiga einhverja ríflega 6.000 miljarda og í mörgum félögum eiga þeir helming eða meira og reynda líka á skuldabréfamarkaði þá eiga þeir heilu flokkana nánast. Og í þeirri stöðu þá bara er ekki hægt að sitja og horfa á einhverja litla hluthafa stýra þannig að þeir verða að móta sér stefnu en þeirra uppbygging er bara þannig að það er erfitt að sækja umboð. Sko, ef einhver enga fjárfestir er með sína eigin peninga þá náttúrulega bara getur hann gert það sem hann vill við þá. En þegar menn er að sýsla með annarra menna fé eins og lífeyrissjóðunir eru að þá er erfitt að fá umboð til þess að vera djarfur. Og kannski jafnvel bara nánast banna það. Það eru alls konar skorður á fjárfestinga lífeyrissjóða settar í lögum sem að eiginlega það meiri segja hámark á hvað er eiga mikinn hlut í einu félagi og svo framvegis. Þannig að allt kerfið það eiginlega kemur í veg fyrir að eða allavega torveldar það mjög að þeir séu svona í leiðandi hlutverki. Vættum við endur skoðu þetta? Ég kannski bara neyðust við til þess eins og bara við tökum Íslandsbanka aftur sem dæmi að ef engin annar allar settast í framsæti þá gætu bara lífeyrissjóðnir neyðist til þess. En þeir eru mjög skrítin framsætis bílstjóri bæði vegna að þeir eiga náttúrulega hellingi í Arion banka líka og svo eru þeir í samkeppni við bankana sérstaklega húsnæðislánamarkaði. Þannig að lífeyrissjóðir eru kannski ekkert endilega heppilegir í framsætinu á banka. Svo eru þeir hálfgerði klófa, þetta er bæði Halldór Benjamín og Sólveig Anna sem eru þarna í sama sem eru sjálfstekki sammála nokkuð skapa sem eru að keyra bílinn. Já, það getur orðið skrítið nokkuð fyrr. Herðu, en varandi lífeyrissjóðuna. Íslenska lífeyriskerfið er náttúrulega sérstakt. Það er ógnar stórt. Það er hérna eiginlega svo stórt að það er of stórt fyrir íslenskt hagkerfi. En ef við skoðum það svona bara frá því hvernig það virkar, ef þú ert að launamarkaði þá ert að borga bara hátt í 20% af laununum þínum inn í kerfið og þá að geyma peningana þangað til að þú verður orðin gamall og þá verður borgað þetta út. Þetta hefur verið sagt hjá þeim sem eru hrifnir að þessu að þetta sé besta lífeyrissjóðakerfi í heimi. Að þetta sé, Íslendingar sé ótrúlega snjallir að nota þetta frekar heldur svona gegnumstreymi. Þú hefur svolítið skoðað lífeyrissjóðana. Hvað geturðu dregið upp fyrir okkur svona í stuttumáli? Hverjir eru kostið þess og hverjir eru gallar og áhættur? Já, sko, þetta er að mörguleita ágætt kerfi. Ég ætla nú ekki að taka svo djúpt í árun þetta sé fullkomið kerfi eða hvað þá þetta sé besta kerfi í heimi.
En það hefur auðvitað verulega kosti að færa pening á milli kynslóða með þessum hætti. Þannig að unga fólki takir raunveru lán hjá þeim eldri og framfleyti þeim svo á móti þegar að þarna framleiðast undir. Og það gert með sjóðsöfnunarkerfinu, alltaf hinn möguleikinn gegnum streymi og það getur hvort heldur verið gert í gegnum ríkið og skattana eins og tryggingastofnun raun og veru gerir. Það önnur stoð íslenska lífeyriskerfisins tryggingastofnun, þannig að við erum ekki bara með sjóðsöfnunarkerfi, við erum líka með það gegnum streymiskerfi. En svo væri reynda líka hægt að vera með gegnum streymiskerfi sem væri ekkit í gegnum skatta, heldur í gegnum iðgjöld sem væri bara veitt jafnharðan til lífeyrisþega. Og trúin á því að það virki er það að hagkerfið getur borgað eftir laun og hagkerfið heldur bara áfram að þróa og það mun alltaf geta borgað eftir laun. Þannig að þú þarf til að safna upp í það. Já, það er raun og verið hugmyndin. Slíkt kerfi, og reynda líka kerfi sem byggir á skattmillifærslum, á hins vegar dálítið erfiðara með að ráða við það ef að kynslóður eru mjög misstórar og það er auðvitað eitthvað sem við sjáum fram á núna að eldri kynslóðum fara að vera hlutfallslega stærri og stærri. Og þá hafa menn metað sem svo að sjóðsöfnunarkerfi sé aðeins betra. Þá þurfi ekki að til dæmis vera með mjög há skatthlutföll á fámenna kynslóð til þess að hún geti greitt eftirlaun fjölmennari foreldra og jafnvel afa og ömmu. En við erum að hafa í huga að sjóðsöfnunarkerfi byggist auðvitað því að það séu til einhverjar ákjósanlegar eignir sem að lífeyrissjóði geta fjárfest í. Og eignir, sem að munu hækki verði já og eða draga, bera vexti og munu ekki draga saman ef að hagkerfi lendir í vandræðum til dæmis vegna þess að þessi of fáur á vinnumarkaði með að við gáru margir já þannig að það vandamál leysist ekki alveg bara með sjóðsöfnun sko, því að ef það er engin að á vinnumarkaði sem er kannski svolítið ríkjur sko, að þá verður heldur engin verðmætasköpun og þá verður hlutabréf einskis virði en auðvitað verður alltaf einhverjur á vinnumarkaði þannig að hlutafélögum vonandi lifa og geta greitt arð og þarf að selja bréfin í þeim til þess að þarna standa undir lífeyrisgreiðslum. En þetta er kannski, má segja, að ákveðnu marki mjög jákvætt. Það er mjög jákvætt að vera með til dæmis bara frambúð af lánsfé og geta nota það til þess að standa undir húsnæðislánakerfi, standa undir vexti fyrirtækja og jafnvel lána ríkinu til þess að fjármagna einhverjar framkvæmdir. Skyldusparnaður sem eru oft þótt vera ágætis. Já, og lífeyriskerfið okkar er auðvitað skyldusparnaðarkerfi og við erum að hafa í huga að sko, áður en þetta kerfi fór að vaxa og dafna, þá var krónískur skortur á lánsfé og það var skammtað og það var leist með því að prenta seðla í seðlabankanum sem það var ekki gæfuleg leið. Þannig að það að byggja upp lífeyriskerfi að það var stórt skref í því að leysa þennan endalausa vanda með verðbólgu og skort á lánsfé sem við glímdum við meira að minna frá lýðveldismyndun og langt fram eftir 2000. öldinni. Og hafði örugglega sinn þátt í því að ýta undir hagvöxt og byggja upp húsnæðismarkað og annað. En vandamál er kannski það sko að þó að þetta hafi verið mjög jákvætt skref í upphafi að þá getum við komist á það stig að vera bara eiginlega með of mikinn sparnað. Eru við þar að nálgast það? Já, ég ætla að leiða mér að halda fram að við nálgumst það og ein birtingamynd þess er að vextir hafa snarlækkað og það flestir fagna því nú en það gráta menn vextina sem þeir borga á lánunum sínum en við erum að hafa huga að fólki er fyrst og fremst að greiða sjálfu sér vexti vegna þess að helsti lánveitandinn í kerfinu eru lífeyrissjóðirnir og ef við borgum okkur sjálfum lága vexti að þá kemur það meira á endanum niður á lífeyrisréttindum og við getum reynda og það reyndar ekki bara sko lánsfé ef að við veitum til þess of miklu fé inn á hlutabréfamarkaðinn að þá getur verðið hækkað umfram það sem að er kannski innstæða fyrir og þá fáum við einhvers konar hlutabréfa bólu og menn hafa margir og ég er einn af þeim verulega áhyggjur af því að það sem að hefur verið að gerast undanfarin ár sem tengist reyndar kannski minnst lífeyrissjóðum en meira því sem seðlabankar hafa verið að gera víð um heim, ekkit endilega svo íslenski en til dæmis svo bandaríski og evrópski og fleiri stórir að bregðast við vanda með dælin peningum
að það keiri Það er upphæðum heldur en að þegar þú varst í námi hefði geta bara ímyndar, þú er aldrei trúað því Nei, það er bara alveg af og frá sko, þegar mest gekk á vorið 2020 þá bjó bandaríski seðlabankinn til 1000 milljarða dólar á mánuði sem að sko var meira heldur en hann hefði búið til frá stofnun til 2008 og hann gerði þetta á einu mánuði bara 1000 milljarðar og nokkra mánuði í röð og þetta átti sér ábyggilega það var svo sem ágætt rök fyrir því að gera þetta þetta var til þess að komið veg fyrir að fjármálakerfi hrindi 2008 og þar á eftir þess að komið veg fyrir krísu í ríkisfjármálum sérstaklega evrusvæðinu í kjölfar fjármálakrísunar og svo áður en að menn voru búnir að innkalla þetta fé orðum það þannig að þá fórum menn að bæta í stappan í faraldrinum þannig að það búið að búa til alveg ævintrilega mikið af fé og ein birtingamynd þessa er að sko hlutabréfaverð núna á alþjóðamörkuðum er mun hærra en það var fyrir faraldur sem er eiginlega illskiljanlegt veljum á fólki hvernig getur við verið með faraldur og alls konar hremmingar á mörkuðum og heilu atvinnugreinarna loka eins og ferðaþjónustan en eignaverð eða hlutabréfaverð sérstaklega Það með þetta hér líkur, sem að ég held að fara nærri því að kaupallinn að þessi fáu félög sem þar eru hafi tvöfaldist í verði. Já, árið í fyrra var bara eitt best ár á þennan mælikvarða. Sama tíma og það var efnaðarsamdráttur. Já, atvinnuleysi og efnaðarsamdráttur. Hvernig getur þetta gengið upp, herra hagfræðingur? Já, þetta er í raun og veru bara, svo ég tala eins og hagfræðingur frambúð eftirspurn, ef þú býr til endalaust af penningum og það eldir fáa reikni. Þetta þýðir það að verðmatið á fyrirtækjunum er út og kú. Já. Þessi fyrirtæki mun aldrei standa undir þessu. En maður myndi hugsa eins og íhaldsama fjárfestir eins og Warren Buffett eða eitthvað sem að reynir að reikna hversu virði fyrirtækið er, hvort það geti staðið undir verðmæti sínu, þá er erfitt að fá það til að ganga upp í nokkru íslensku fyrirtæki. Það er vissulega, og ég myndi nú ekki sko, hafa íslensk fyrirtæki þar undir þegar þetta er alveg sama þróun annars staðar og reyndar að hafa skuldabréf líka hækka þegar það er það sem gerist nánast sjálfkrafa þegar að vexti lækka. Og svo hefur annað eignaverð eins og fasteignaverð sem að menn hafa nú mikið horta á Íslandi og reyndar annað staðar líka hækka. Þannig að þetta er eiginlega bara frambúð eftirspurt. En hvað gerir? Þú ert eiginlega að lýsa eins og aðdraganda þetta bóla Já, og svo springur þetta. Það er það sem er notast en menn gandast nú með það að erfiðast aðstæðan til að sjá bólu er þú stendur inn henni miður. Ég ætla ekki að segja að þetta muni springa en það er augljóst að allir þessir markaðir eru mjög þandir og þá getur auðvitað þannist enn meira. Það er gaman að taka til dæmis dæmi um einhverja fáránlegustu eign allra tíma sem eru Bitcoin sem að bara engin þyngdarlögmál virka á og það er orðið, verðið er orðið alltaf hátt en samt heldur það áfram að hækka. Það er kannski ykt eign því það er ekkert á bakvið hana. Hún er nú einskis virði en nema vegna þess að þarna meira flónskenningin keirur verða honum en halda að nóga flónum já, það sé alltaf að það finna fleiri flón sem við vilja kaupa meira Bitcoin en það er auðvitað bara frekar lítill markaður en ef að það sama gerist á stærri mörgum eins og hlutabréfamarkað og fasteignamarkað það hefur verið stórkostlegur já, gríðarlega orðið en að þú nefndir þarna seðlabrentun bæði í Bandaríkjunum og í Evrópu ef það verður svona hrun og þess að við séum kannski að spá því. Hvað hérna, hefur það ekki áhrif ef að ríkissjóðunir eru búnir að framleiða svona mikið að penningum í aðdragandanum? Eða, skiptir það kannski engum máli? Jú, það skiptir máli sko, þarna... Það er upplöðun verða? Það er náttúrulega erfitt fyrir sko Seðlabanka að bregðast við áhyggjum manna af því að þeir hafi búið til á mikið af peningum, þetta er náttúrulega ekki fýsist verið að prenta seðla, þetta er allt saman á einhverjum rafrænum reikningum eins og megnið af peningum. Vegna þess að ef að markað er titra og fara að lækka, þá er alveg viðbrögð seðlabanka að lækka vexti og búið til meira af peningum. En ef áhyggjurnar eru af því að þessi er búin að búið til á mikið af peningum, þá er svolítið erfitt að beita sömu lækningu aftur. Þannig að, en við erum bara algjörlega á þarna fordæmalausum tímum hvað þetta var að það hefur aldrei verið búið til jafn mikið af seðlabankafé og hefur verið gert núna undanfæri, meðla miða við
tímabili frá haustunni 2008 og allir þessir risastóru seðlabankar eru margfalt stærri núna í þeim skilningi að efnahagsreikninga þeir eru margfalt stærri en þeir voru hvað ég að segja, voru 2008 og það veitir hún af reyngin hvernig hægt að snúa ofan að þessu eða hvort eigi að snúa ofan að þessu eða hvað afleiðingar hefur. Við veitum aldrei ekki eins og hversu langt að fara þessa sömu leið því að mér finnst frekar ennþá vera menn tala að geta tekið á sig stórverkefni eins og til dæmis í sambandi við faraldurinn að það var að við getum bara leist það með því að bara dæla peningum út í hagkerfið og halda þessu gangandi. Já, já. Nú tala mennum til dæmis Úkraínu að það við getum endurreist hana með því að það þýðir bara svona með svo Marshall aðstoð til Úkraínu út úr Evrópusambandinu. Við hérna þurfum að auka fjárveitingar okkar til hermála og við erum því. Þannig að ég sé eiginlega engin merki þessum að sé nokkur staðar í samfélaginu eða í heiminum verið að tala eiginlega skort á peningum eða sé komin einhverjum ytri mörkum þess hvað hægt að búa til. Nei, og það er nú kannski sko birtingamynd þess að menn, þó menn tali Seðlabankans hluta ríkinu að þá er þetta, og auðvitað er hann það, það er þá er svona tilhengt þess að líta á þetta sem tvo sjálfstæða arma og það sem gerist þegar að Seðlabankar halda vöxtum svona lágum eru þetta meðal annars að ríkissjóður geta tekið lán á mjög hagstæðum kjörum og sko jafnvel núna þá geta tekið lán margir hverjir á vöxtum sem eru neikvæðir ef ekki nafnvextir þá alveg örglega raunvextir sem þýðir að það eru nú veru engar skorður sem að ríkissjóðum er settar vegna þeir hafa ekki aðganga lánsfé og það þýðir að þeir geta gripið til einhverja að gera hvað sem það að örfa hagkerfið með einhverjum ríkisútgjöldum eða hernaðarútgjöldum eða aðstoðið við þarna Úkraínu eða eitthvað slíkt að það vantar ekki fé vegna þess að ríkissjóður hefur aðganga að lánsfé bara nánast ókeypis. En ekki endalaust? Nei, kannski ekki endalaust en það virðist nú geta gengið ansi lengi og þar hafa menn horft til Japan sem fordæmis vegna þess að Japan eru eiginlega búin að búa við þetta ástand það bil frá 1990. Þá byrjaði svona einhver krísa þar sem að við þurfum kannski ekki að rekja hér en ein afleiðing hennar eða viðbrögð við henni voru að keyra niður japanska vexti og þeirra hafa verið bara nánast null síðan. Og japanska ríki bara tekur lán og þarna ræðist í alls konar verkefni. Mikið að skuldum bara út allt japanskt samfélag. Var ekkert afskrifað. Lágir vextir, lítill hagvöxtur, stöðnun. Þetta er stöðnun en það hefur engin áhyggjur af japanska ríkinu. Þetta eru bara Japanir sem eru viljuð til að lána sjálfum sér. Japan sjálft þarf ekki að taka erlend lán, þeir eru með yfirleitt afgang á viðskiptum útlöndan eða þeir þurfa ekki að reyktu bá önnur lönd komin en þeir lána þetta svona í einhverju innbyrðis bókaldi sem að þýðirulega japanska ríkið lofar í Japanum að borga eitthvað sem að japanska ríkið mun svo borga með því að taka lán hjá öðrum Japanum. Og það gæti til dæmis evrusvæði gæti silt inn í svona ástanda? Já, það er allavega, fordæmi frá Japan segir allavega að þetta sé hægt og Japan eru múin að gera þetta í 30 ár. Evrusvæðið er dálítið. Það er svolítið stöðnun í Japan eða ekki, ef þú horfir á þessu uppgangstíma frá setni heimstyrjöld fram að þessu tíma sem þú ert að lýsa, þá er það náttúrulega að gera ólíku tími, það er bara að Japan var undur veraldar. Japan síðustu 30 ár er ekkit undur, það er bara eins og bara ykkur gömur klessa sem hefur glemst þarna, sko. Já, það er reyndar. Það er alveg rétt en sko, lífskjör í Japan eru mjög góð en samt stöðnun og þá sé náttúrulega margar skýringar. Ein er bara líðfræðin sem er mjög óheppileg svona frá þessu sjónarhóli í Japan. Þeir eru orðnir mjög gamlir og það þýðir að það eru fáur á vinnumarkaði. Evrópa er aðeins yngri en hún stefnir í sömu átt. Kannski verður það aldrei alveg ykt þar sé hvað hlutfall eldri borgara verður hátt í Evrópu. Að vísu verum að nota Evrópu svolítið svona varlega því að Evrópu eru þetta mörg lönd sum þeirra eru ung og önnur eldri. Einna versta aldursdreifingin er í mörgum löndum Austur-Evrópu eða þar sem við kölluðum Austur-Evrópu. Mjög slæmi í Rússlandi? Já, hún er mjög slæmi í Rússlandi og það á sér bæði sko skýringar í fæðingatíðni og lífslíkum og slíkum breytum. Líka því að unga fólkið hefur flutt
og við sjáum þetta á Íslandi að þarna hér er fullt af tiltölulega ungu fólki á vinnumarkaði sem hefur komið frá reyndar ekki margir frá Rússlandi eða frá Póllandi og Eystrasaltslöndunum og víðar. Og þetta er vítamínsbrauta fyrir Ísland en þetta auðvitað engin vítamínsbrauta fyrir Pólland eða Eystrasaltslöndin. Nei. Ef ég má að þú nefnir þetta, að þetta hefur verið talað og var svolítið svona áberandi í umræðinni í aðdraganda kosninga og svona fólki sem að stýri ríkisstjórninni talar oft þetta, öldruð þjóðar sem eitt af svona áskorunum sem þurfum að mæta. Þú nefnir þarna innflytjendur sem að raunverulega draga úr áhrifum að þessu. Myndirðu telja að þetta væri eitthvað sem að við Íslendingar ættum að hafa áhuga á, að við myndum eldast og vera alltaf hlutfallslega færri sem eru á vinnumarkaði, eða eigum við að horfa á það að við séum hérna með samfélag sem að margir vilja búa í, margir flytja hingað inn til á þrítugsaldri, við þurfum ekki að kosta uppeldi þessa fólks, fáum það ógjöpis, kemur inn hérna á vinnualdri, vinnur hér og þú veist, kannski þurfum við að, ef við myndum horfa á það að til dæmis að kenna því íslensku, það eiginlega bara kostar bara eiginlega ekki neitt í samanburði við það sem að kostaði að koma því til títus. Já, já. Þannig að við ættum að taka því fagnandi. Er þetta, því að ég mann, þetta er svona níunda áratunum, svona 85, þá var byrjað að tala þetta hér og ég lék mér að því að skoða aldursamsetningu Íslendinga þá og núna og hún hefur sko, hún hefur batnað á þennan mælikvarða út af innflytjendunum. Er þetta raunverulegt vandamál á Íslandi? Ég átti með að þetta vandamál í Rússlandi, þetta vandamál í Japan, en ættu við að vera að tala þetta? Já, sko, Hagstofan spáir alltaf einhverju öldrun og byggir það auðvitað á einhverjum aðferðum sem þeir eru með, en spárnar hafa ekki gengið eftir. Þeir bara eins og gerir ekki ráð fyrir því að fólk vilji koma þig að. Nei, og það er náttúrulega mjög erfitt að spá fyrir fjölda innflytjenda, þannig að það má kannski segja það sé mjög erfitt að treysta á þetta. En auðvitað er að þannig að lífskjör á Íslandi eru mjög góð, til dæmis að samanburði við í Póllandi eða ég tala ekki austar í álfunni. Norður Afríku? Já, svo ekki sem ef við förum út fyrir Evrópu þá er hún alltaf miklu betri hér. Það er engin hörgull af fólki sem myndi vilja flytja þengar? Nei, en við höfum auðvitað ákveðið að hafa leikregluna þannig að megi bara fólk frá EES-svæðinu flytja þengar svona nokkurn veginn, aðrir þurfa að fara yfir háargirðingar til þess að fá að flytja til hans. Fyrir vikið hefur þetta þróast á allt annan hátteldur en spár gerður ráð fyrir. Hvort að halda áfram, ég veit það ekki, það er raun og verður að koma ljós. Ég hef spáð mikið í fólksflutningum, þó ég hann ekki talað mikið þú opinbjörlega undanfærin ári, en doktorsrit gerir mín fjallað fólksflutninga, að vísu innanlands en ekki millilanda. En þar sá ég að hvað náttúrulega efnahagslega breytur skýra mikið af fólksflutningum og þetta er auðvitað mjög einfalt, þegar að laun eru tvöfalt hærri hér og heilbrigðiskerfi gott og margt fleira sem fólk sækist eftir. Talan ekki að það er ekki stríð hér en svo eru stríð og óróleiki sem starri í álfunni og auðvitað hennar líka. Að þá er ekki erfitt að fá fólk hingað. Sérstaklega því við þurfum svo fáar. Já, það er náttúrulega ekki hátt hlutfall af Pólverjum svo demsi teki sem kemur hingað en Pólverjum, þeir eru farnar að sjá eftir löndum sínum og maður skilur það mjög vel. Það er ekki gott að missa svona sprækasta fólki þar, þeir sem hafa kjark og þvortis að flytja á landi og eru oft ágætlega menntaðir, við fengjum mikil þess af iðnaðarmönnum og reyndar fólk með oft með jafnvel enn meiri menntun sem að það er svo sem ekkit alltaf auðvult með að nýta hérna en það er blóttaka fyrir löndin sem það fer frá. Ég dreg alltaf umræðina lengra frá stríðinu. Já. Þú nefndir fólksflutninga. Hvað var þetta rannsaka í? Var þetta rannsaka flutninga vestfirðinga í bæinn? Já, svona meðal annars. Sko, þetta var bara ritgerð byggða þróun og skýringar á henni. Hann yfir ákveðið tímabil sem var svona undir lok 20. aldar og var svona reyna átta með á því hverja skýringa þessa voru og afleiðingar og annað. Það er nú meir en alda fjórungu sem ég kláraði þetta, þannig að ég ætlum ekki alltaf fram að niðurstöðna síðan ennþá það nýjasta í fræðunum, það er nú sjálfsagt búið að bætast eitthvað við síðan. Það er oft talað það því að fólksflutningar hérna innanlands hafa skipt máli og skiptir líka máli að við verðum til þess að ræða
kvótakerfið eitthvað liðs. Það var svolítið ríkjandi svona hugmyndum að þetta væri óhjákvæmilegt, að það væri bara gott ef að fólk myndi flytja frá Þingeyri til Reykjavíkur, að þeir myndi alltaf fá betra líf. Voru þínar rannsóknir sem sýndu þetta, að þetta væri eitthvað sem að við ættum raunverulega að fagna og ekki að vera með byggðastefnu á móti þessu, að við ættum ekki að skoða til dæmis fólki sem að fór ekki frá Þingeyri, af hverju það fór ekki, hvaða gildi það voru eða verðmæti sem að það sá. Því að ég held að það sé þetta sýna fram á eiginlega í flestum svona rannsóknum, að þeir sem að fara, að þeir hafa hlutfallslega hærri laun, börnin þeirra hafa betri menntun, þeir búa betur og allt svoleiðis. En það er ekki allir sem fara, þannig að þeir sem að verða eftir, þeir sjá eitthvað verðmæti í því að verða eftir. Já, sko, þetta er allt saman rétt, en sko, það má kannski segja að byggðaþróun á Íslandi hafi verið sko heppilega því leiti til að það hef, á flestum stöðum, fyrir utan kannski Vestfirðina og hluti til Norðurland vestra, þá hefur ekki orðið mikil fólksfækkun. Það bara hefur ekki orðið fólksfjölgun. Ekki hlutastlega sama fjölgun annars þar. Nei, nei, og ekki tekið bara Akureyri sem alltaf mjög lífvænlegur bær og þeir líta nú kannski ekki á sig sem landsbyggðina en svona stærsti staðurinn utan höfuðborgarsvæðisins. Að það hefur ekkit fækkað en það hefur heldur ekki fjölgað. Og það er kannski ekkit mjög sársaukafull breyting þegar að fólksfjöldi bara svona nokkurn veginn stendur í stað. Það er svona Japan eftir, þú veit. Já, já. En ég veit ekki betur en að það sé ágætt að búa á Akureyri, þó að sko að þarna Akureyri sé ekki lengur næst stærsti. Nei, þeir myndu aldrei viðurkenna það. Nei, kannski ekki, þeir myndu aldrei gangast við. Nei, það er fínt að búa Akureyri, ég hef ekki margar að búa það. Já, já. Herðu, hérna, að þú nefnir hann að ritgerðinni, og þú nefndir áðan að þegar þú varst í námi og eitthvað slíkt, að ég nefndi upp að við, það hefur reynt mikið á svona hagfræðikenningar. Já. Svona, og það var árin kannski fyrir hrun, að stjórnmálin færðu svolítið yfir það að snúa strömmurlega meira og minna hagfræði. Já. Miklu meiri fyrirbreyði eins og til dæmis bara réttlæti sem að voru kannski ríkjandi í stjórnmálum eftir síðsárana. Að eiginlega hvarfa annarkvort átti þetta virkaði ekki og það var mikil trú á því að við erum búin að finna einhverja leið á því hvernig væri hagkvæmast og skilvirkast að reka samfélagið og það hlyti að vera réttarstæla leiðin. Og svo koma áföll og það er náttúrulega fjármálahrunið og sumir vilja líka draga inn faraldurinn hvernig viðbrögðin við því eru. Það er ósnefnt að meta hvað áhrif stríðið hefur en menn hafa nefnt að það gæti dregið úr svona alþjóðavæðingu, svona sérstaklega þeirri sem var á nýfrjálshyggjuárunum, að það að búa til, að vera framleið það svona þetta soga til í hráefni allstar og heiminum er bara ekki að virka þannig að þetta þrennt, efnahagshrunið, faraldurinn og stríðið hafa raunverulega reynt mjög á kenningarna sem ég býst við að þú hafi verið að læra þegar þú varst í skóla. Já, já, og einhver liti verið að kenna síðan. Hverjar eru svo breytingar ef við vilt labba með okkur hérna, fyrir því sem hagfræðing að fara í gegnum svo breytingar? Hvað er það sem að breytist? Já, það er náttúrulega margt sem breytist, sko. Ég held nú reyndar að stríðið sem að er náttúrulega tiltölulega nýbyrjað, sko, hafa nú kannski ekki haft mikil áhrif, en og ég veit ekki með þarna faraldurinn að vísu, hann dró fram, sko, hvað Seðlabankar leika skrítið hlutverk af því að þeir brugðust við alveg eins í faraldrinum eins og þeir gerðu í krísunni 2008. Og maður upplifði það að Seðlabankarnir eru meiri hluti af bara ríkisaðgerðum og verið meiri þáttakandi þar. Það má kannski segja að þeim hafi tekist það. Ég má benda á, sum bentu líka á það að álag á heilbrigðiskerfið dró svolítið fram veikleika nýfrjálshyggjuáranna til dæmis á Spáni og í Þýskalandi var talað um það sem að voru veikleikar hefðu verið minni uppbygging, einkavæðing og svona fyrirtækja innvæðingin í heilbrigðisþjónustu og öldrunarþjónustu hefðu dregið fram. Já, ég verð að viðkenna, ég hef ekki lagst yfir þá umræðu þannig að ég treysti mér eiginlega ekki til þess að taka þátt í henni. Efnahagshrunið er stóra breytingin. Já, sko, efnahagshrunið er eiginlega stóra breytingin og það dró fram ýmislegt sem að mönnum þótti mjög erfitt að kyngja sem að höfðu trúa því að til dæmis bara fjármálakrísur væri svona eitthvað sem að hefði annarkvort gerst sögulega eða gerðist í löndum eins og Argentínu eða Mexíkó eða Rússlandi. Allt í einu var bara fjármálakrísa í Vestur-Evrópu og reyndar í Bandaríkjunum líka, þetta svo kallaða undirmálslána krísa, hún eiginlega byrjar þar.
Þannig að, að þessir stóru og djúpu markaðir með gríðarlega veltu og þessi flottu fyrirtæki, fjármálafyrirtæki og önnur og regluverk og annað sem að menn held að væri bara eins og bestur á kosið. Allt í hennu stóðu þau upp. Markaðir myndi sjálfur jafna sig. Það væri bara að koma eitthvað innra jafnvægi sem við þurfum ekki að ágjöra. Já, já, og að markaðir bara gætu séð þetta sjálfur að það væri algjör óþarfi að ríkisvaldið væri eitthvað að hafa mikið eftirlit með mörkuðum því að ef eitthvað fjármálafyrirtæki verið að gera skrýta hluti þá myndi bara markaðurinn refsa því og þvinga það til þess að haga sér skikkanlega. Svo kom í ljós að það bara var alls ekki og margt af því sem að átti að vera eitthvað svona eftirlitskerfi til hliðra við þau opinbera í einkageranum það var eiginlega handónýtt bara tekið sem dæmi lánshæfismatsfyrirtækin sem gáfu bara einhverjar stórfurlegar einhvernir meira eða minna gegn gjaldi og það var ekkit að marka það sem að frá þeim kom meðal annars stórfurlegar einhvernir sem Ísland fekk á sínum tíma. Og jafnvel sko ekki bara íslensku bankarnir heldur sko fyrirtæki sem voru voru stóri hlutafir í bönkunum eins og það var gefið út heldur bara lánshæfismat á fyrirbrigði eins og FL og Já, sem átti að bara A plus. Já, þetta átti bara að vera nánast eins og lána bandaríska seðlabankanum. Og þessi trú, hún auðvitað reyndist algjörlega innstæðulaus að markaðir gætu bara stýrt sér sjálfur, sérstaklega fjármálamarkaðir. Þetta hafði verið ríkjandi trú í hagfræðinni í 30 ár. Þannig að í hagfræðideildunum, já. Það voru bara svona hagfræðir. Já, það mátir sannsvega færa og auðvitað töluðu menn einhvers staðar í til dæmis bara einhverjum svona byrjanda kennslubókum fjármálagrísur og eitthvað slíkt sko en það voru einhverjum kaflar mjög aftalegi bókinni og kannski oftast sleft og ef þið voru teknir fyrir þá var það svona til þess að fjalla sko Argentínu eða Afríku eða kannski Asíugrísuna sem var í löndum eins og Tælandi menn töldu sig vera langt yfir þetta hafnir. En svo bara var allt í henni áhlaup á breskan banka og bandarinska kerfið nötraði og alltaf þetta íslenska hrundi en það voru mörg önnur komin ansi nálægt bjargbrúninni. Og þetta fekk mér nauta til þess að endur hugsa að einhverju marki, skilvirkni markaða og möguleika og getu markaða til þess að hafa eftirlit með sjálfum sér. Og það var þetta brugðist við því með til dæmis einhverju stífar regluverki og einhverjum slíkum breytingum en það er streist á móti það eru margir sem að vilja fara aftur í gamla farið og við heyrum mjög þarna gamalkunnan kórum af reglun og það þurfum við að berja á þarna reglufarganinu og þessu öllu saman og hann byrjaði eftirlitsiðnaðurinn illi og menn vilja veikja samkeppniseftirlitið kannski sérstaklega það fyrst nú vera óvinu númer eitt en svo sem líka að vera með léttara regluverk í ýmsu öðru og það var nú bara er nú kannski ekki að kalla það skemmtilegt dæmi eða svona áhugavert lítið dæmi sem birtist bara í fjölmiðlum í vikunni bílasölur þar var einhver afreglun Og það var bara örfáum dögum eftir að þeim lögum var breytt sem að einhverju stofnuðu bílasölu sem að virðist núna að hafa verið með mjög hæpin rekstur svo ekki sé dýpri árunni tekið. Ég svo sem tekið það dæmi bara úr fjölmiðlum en það er þá eitt dæmi það að það var ekki hægt að treysta markaðinu til þess að hafa eftirlit með bílasölum og það spurning þá hvort ekki að treysta honum til þess að hafa eftirlit með böngum. En þessi breyting, þegar að þetta rennur upp fyrir mönnum og hagfræðingunum, að þá kemur kannski ljós að það sem að menn, verkværi sem að menn töldu sig hafa, virka ekki lengur. Þannig að menn þurfa að finna ný verkværi. Hvað, menn draga það ekki upp úr bara loftinu? Það getur verið hættulegt að sækja þá kannski gömul verkværi sem að virka ykkur tíman áður. Hvernig hefur hagfræðin tekist það endur nýja sig? Hún hefur tekist á við þetta en ég ætla að leiða mér að fullyrða að sko hún er enga veginn búin að ljúka því verki. Kennslubækurnar eru mjög tregbreytanlegar. Ef þú tækir kennslubók sem var brentu 2022 og bæra hana sama vara sem var brentu 2007 að þá myndi vera mjög margt sammeilegt þar á milli þannig að því miður þá er mikil tregða í því.
en áður en að kennslubókum er breytt þá verða mér að komast að traustum nýju já, finna út já. Þetta nýja og það getur tekið tíma það getur tekið tíma fyrir svona hluti að settlast inn og það ekki alltaf endilega rétta sem mennum döttur í hug fyrst nei og bara svo nefni aftur dæmið um seðlabankabrentununa þar eru menn bara einfaldlega að reyna eitthvað sem hefur ekki verið reynt áður og það kannski má segja að það hefur virkað en við vitum ekkert hvernig svo saga endar vegna að þessi saga hefur aldrei verið sögð áður nei þú veit að það eitthvað beygur í þér varðandi þetta já það nú stundum sagt að hagfræðin séu hinn döpru vísindi þannig að menn hafa alltaf áhyggjur og þetta eiga menn að hafa það verður að spyrja gagnrýnuna spurninga og ef eitthvað virðist of gott til að vera satt að þá á maður að vera sérstaklega gagnrýnuna það og bara að spyrja eins og bara mjög grundvallar spurninga þú veist geta seðlabankar búið til endalaust af peningum án þess að það leiði til eignaverðsbólu eða bara venjulegrar verðbólgu og svarið virðist nú heila að vera nei því að við erum að sjá bæði eignaverðsbólu og núna allt í einu verulega ráhyggjur af verðbólgu hún komin upp í að vísa ekki fordæmalausar hæðir en hærri tölur í Bandaríkjunum og við í Evrópu heldur menn að hafa séð áratugum saman Er hærri verðbólga í Þýskalandi og Bandaríkjunum heldur á Íslandi? Já, það er náttúrulega mjög aðtöglega að vara að þarna að maður gleðast yfir því. Já, en varðandi þetta, en er þetta ekki bara góður tímar að vera hagfræðingur á? Það sem að sko þyrlast upp hérna, raunverulega allar kenningarnar, eru nýjar kenningar að koma fram og harteilt þær og er þetta spennandi tími eða einhver leit eftir að lýsa þetta þess hvað er erfitt að breyta kennslubókunum að svona hinn akademíska hagfræði eru þetta kannski bara of seigfljótandi til þess að þetta geti notið þeirra tíma sem er bóð upp á það sem að eiginlega ætti að vera það sem allir kalla eftir sko nýjum kenningum og nýjum lausnum. Mér finnast þetta persónulega mjög spennandi tíma til þess að vera hagfræðingur sko út af akkurat þessu sem að þú lístir en auðvitað getur maður orðið gramur yfir því sko ef manni finnast félagarnir ekki af að tilengja sér eða dregir rétt að lærdóma af því sem við erum búin að sjá undanfarin ár. En það er nú stundum sagt um fræðaheiminn, það er ekki bara hagfræðina heldur almennt að þar verði framfarir með hverri jarðaför. Þannig að þegar að nýtt og yngra fólk kemur í staðin fyrir gamla fuska eins og ég fer nú bráðum að geta talið mig að þá koma sjálfsagt nýjar kennslubækur en það ansi löng bíð eftir því. Já, en það sem að þú nefndir þarna að það eru gamlar kröfur eins og afregluvæðingu sem að maður myndi ætla að væri dauðar ef við dáið 2008. Þetta er stundum verið kallað svona zombie nýfrjálshyggja. Það bara heldur áfram einhver kenning áfram. Án þess að sé kannski nokkur til í það sko að verja hana eða rökstuðana. Hún er bara kemur fram sem svona sjálfs og sannindi. Ég veit ekki að ég býst að þessum ósamanum hverju eiga bankana en það er oft sagt sko auðvitað á ríki ekki að vera í bankarekstri að þess að það sé nokkur tíma rökst þetta á nokkur nátt sko. Kannski á bara ríki að vera í bankarekstri, ég bara veit ekki. En það er bara svona kenningarnar halda áfram. Og af því að ég var að tala um áðan að hagfræðin er svo mikilvæg í stjórnmálum kannski 30 árum fram að runni. Að þetta er líka vandamál stjórnmálana, þau hafa ekki raunverulega náð að endurnýja sig, að það er kannski við erum að eiga bara í sömu deilum sömu mál sem að kannski er ekki mjög aðgallandi. Það er svona þessi hversu hratt svona hugmynda endurnýjunin verður eftir hrun. Stundum verðum að svolítið dapur yfir það hvað það gerist raunverulega hægt, að zombi hugmyndinnar, að líka vegna þess að það eru peningalegir hagsmunir á baku þær. Það eru sko ríkjandi, þátt að séu dánar. Hvað er að gera til þess að degi? Já, ég veit ekki hvaða silfur kúlu er að skjóta í þær, en þetta er alveg rétt. En það verum að hafa í huga sko að þeir sem er að stjórna fyrirtækjum og eru kannski ráðandi í stjórnmálum með einhverjum hagsmunasamtökum með einhverju svoleiðis. Það er auðvitað fólk sem að fór í gegnum skólakerfið með kennslubókunum áður að þeim var breytt og þeir eru kannski bara nota frasa sem að þeim voru sagðir að væru góður og gildir og kannski töldust vera það fyrir 20 árum eða svo
Þannig að þetta ekki langan tíma. Og ekki lengt því kannski sjálfur í neinum áföllum til þess að þurfa að endurskoða þetta. Eins og fólk sem hefur kannski hérna, mist sitt eða lengt í einhverju stöðu, einhverja stjettir sem ekki hafa sömu stöðu áður, einhver sem búi í einhverjum riðbyltum sem hafa verið fórnarlega besta tíma, það hafa þurft að gera. Nei, þeir sem að lengti á löppunum, þeir kannski líta svo á að þetta hafa ekki verið svo alvarlegt. Sko. Það fyrir til hvar þú lentir í þarna rótinu, hvaða lærdóm að þú dregur að því. Að því að spurði áðan hvernig er að vera hagfræðingur að fara í gegnum þetta, þú fórst aðeins inn í pólitík, gerir þér ráðherra. Og þetta snýst svolítið það sem við erum að tala núna það, þú veist, að reyna að hafa áhrif á því að allavega fólk tala þá hlutir sem skipta máli. Var það freisting fyrir því að halda áfram í pólitík? Eða stóð þér kannski ekki til boða? Ég býst við að ykkur að þið vilja fá þig til því áframhaldandi pólitísk starf. Var það freisting? Nei, það var ekki freisting. Að mörgum ástæðum, kannski bara svo einfalda persónulega að mér finnst þessi heimur frekar fráhrindandi eftir að hafa kynstónum í návígi. Þetta er svakalegt álag. Það er stundum vera býsnast yfir sko góðum aðbúnaði launum og ráðherra bílum og einhverju slíku og þetta er það ágætt með það hvernig almenningur almennt lifir en álagið er líka alveg gríðalegt starfsöryggið. Mjög lítið og menn eru alltaf í skotlínunni. Þú veist aldrei hvenær það kemur einhver árás, hún getur komið frá einhverjum í öðrum flokkum eða jafnvel innan úr eigin flokki og sumir, og þetta er fólk sem að lifur og hrærist í þessu og hefur opaslega gaman að því. En ég naut mín ekki í þessu, enda datt ég náttúrulega inn í þetta ráðherra starf að þess að hafa nóttíman stemt að því og ekkit undirbúið mig undir það andlega. Ég bara svona fór inn sem eiginlega sérfræðingur sem að reynda að gera mitt besta í þessa mánuði sem ég hafði. Þú hafði verið gagnrýnið hann ár vikurnar og mánuðina fyrir hrun allavega. Já. Ég man eftir í eitthvað mann, vitnum var ég í umræðu þetta þar sem ég sagði að eini maður á Íslandi sem að sagði svart í þessari viku var Gylfi Magnússon. Það var það að segja að bankarnir eftir bara að fara á hausinn, þeir væru farnir á hausinn. Já. Það var hann bara vikuna fyrir hrun. Já, þannig að þú varst gagnrýnd þar, eftir hrun þá held ég að þú hefur einhvern tímann talað í fundum Harðar Torfason á Austurvelli, ekki tæki verið? Jú, það var í janúar 2009, þá talaði ég þar. Já, þetta er svona pólitísk þáttaka, þú þessu ekki í... Ekki innan flokka, sko, nei, það er rétt. Jú, auðvitað, sko, ég hef brennandi áhuga á samfélaginu og auðvitað, sérstaklega kannski hagkerfinu og slíkum hlutum en fylgist með þarna pólitíkin og fjarska og mér finnst það gaman en ég, það freista minn ekki að henda mér inn í þetta að fara í prófkjör einhverstaðar og reyna að afla einhvers fylgist það ég sé mig ekki í því hlutverki. Nei, það er ekki hundum bjóðandi. Herðu, hérna, ef við tökum núna stríðið, þú sagðir að hérna væri ekki veigamikið atriði. Kannski að þessu þremur sem ég nefndi, að þá er, hérna, eins og þúlega ráðsla, þá er hrunið náttúrulega stóra breytingin. Já, hrunið, nei, stríðið er náttúrulega stórmál, en sko, hvað það var þar af áhrif á skilning okkar á hagfræðinni. En ég ætla að draga því, þótt að við séum að svífa svona hátt yfir þetta, þá ætla ég að draga það aðeins inn í svona, vegna þess að það er ljóst að nú er, hérna, það hefur ítt undir verðbólgu, meðal annars út af hækkun á hrávöru og hækkun á matvöru, mun hafa mikil áhrif í löndum Norður Afríku og ég held að landið svolítið eins Indonesia hafi keypt mikið af korni frá hérna Úkraínu og Rússlandi, þannig að þau geta lent í vandræðum og þegar matvala verið hækkar í þessu löndu getur það valdið sko pólitískri sveiflu, en þetta getur líka haft áhrif hér, þetta getur komið inn verðbólga. Efnahagssamdráttur í heiminum? Já, hann var náttúrulega að byrja, eða hafði verið töluverður í faraldrinum sko, þannig að stríðið eiginlega bara kemur svona í beinu framhaldi og faraldrinum alla búin þegar að stríðið skellur á og við munum að í faraldrinum voru alls konar vandamál með framleiðslu og logistík og einhver skip og gámar sem að voru í einhverju rugli. Og núna verður þetta bara ennþá verra, sérstaklega kannski hvað var það þær vöru sem að Rússar og Úkraínumenn er að framleiða og flytja út gas og olía í Rússlandi og kotn og fleira í Úkraínu og reyndar Rússlandi líka. Þetta skiptir allt saman máli. Kannski ekki svo rosalega miklu máli á Íslandi, við erum ekki að flytja inn eitt gas frá miklu Rússlandi. Minna heldur en þessi Evrópu sem getur verið að horfa fram að mikla hækkun á orkuverði. Já, og bara jafnvel veruleg vandræði næsta haust sko eða næsta vetur. En auðvitað er þetta áhyggjuefni en
sko, sem ágefni þá bliknar þetta við liðina á mannfallinu og þeim hörmungum sem að ukrainska þjóðin hefur fengið yfir sig. En þetta náttúrulega líka hefur hrist all hressilega upp í hvað hann kallað heimsmyndinni. Það, 1990 eða á 10. áratugnum þá einhvern veginn heldum en að rússar myndu bara svona fara í sömu átt og til dæmis bólverjar og verða bara svona einhvern vingjallið ríkið sem að yrði kannski ekki alveg að blíra slett og Svíþjóð og Sviss en meðan annars með auknum viðskiptum við Vesturlönd, þetta með viðskiptum við Þýskaland og pólitískum samskiptum að þá myndur verða eins og við en það bara var alls ekki þannig. Nei, það bara fór í allt aðra átt og ég held að menn hafi bara verið í djúpri afneitun með það að sko Putin talaði á þessum nótum en mér virtist bara ekki taka hann alvarlega. Ég held að þetta veri bara eitthvað til innanlandsnotkunar þessar yfirlýsingar hans sko að raun Sovjetríkjana hefði verið þannig mestu glappaskot veraldarsögunar eða hvað hann var sem hann kallaði þetta. Þá var hann kannski að tala það að Úkraína og Hvíta-Rússland sé ekki hluti af Rússlandi. Ja, Rússlandi, já, og hann virðist ekki einu sinni draga mörkin þar, hann vill hafa eiginlega bara Eystrasáslöndin og jafnvel eitthvað inn í Pólland með líka. Og menn bara trúði því ekki að myndir reyna að ná þessu fram með hervaldi. En fyrst hann er að reyna það eða eitthvað í þessa áttina, að þá breytist náttúrulega mjög margt og það kallar á einhverju viðbrögð gríðaleg útgjöld til hernaðamála. Náttúrulega núna hefur verið að veita hergögnum til Úkraínu en svo bara verið að tala líka að í framtíðinni eða byggja upp sterkan þýskan her og víðar. Mörg lönd að ákveða kannski að tvöfalda þetta, fara úr 1% af landsframleiðslu upp í 2% sem að þýða kannski 2,5% af ríkisútgjöldum fara til hermála sem áður fóruður ekki og einhvers staðar koma fyrir peningar. Já, þetta er náttúrulega sko, gríðarlega dýrt að það er peningur sem fyrir að búa til skriðdreka og flugvilega fyrir ekki að búa til lyf og spítala eða skóla eða kennslubækur. Þannig að þetta verður alveg svakalega, þetta er svakalega vont mál hvernig sem á það er lítið. Jafnvel þó maður lítið bara á svona einhverjar einfaldar efnahagslegar afleiðingar eins og bara kostnaðin við að þarna þennan vígbúna sem verðist stefna í. Svo veit maður svo mekt hvernig kemur að því að endur þessa Úkraínu en vonandi sem fyrst en það verður gríðalega dýrt og Úkraínumenn gera það ekkit sjálfur óstuttir þannig að þar geti verið gríðalegu reikningur sem að er svo sem ekki þetta að senda nýtt annað en til Vesturlanda eða á annað borða að endur þessu Úkraínu. Pólitíkin, hagfræðin á rætur í svona pólitík, heldurðu að verðbólga, hækkun orkuvers, aukin útgjöld til hermála og þar leiðandi minni til velferðar, samdrátt, efnaðsamdráttur og dýrtíð, geti reynt á pólitísku kerfin í Evrópu? Já, alveg klána. Mjög undarlegið eins og við menna margir sem eru fylgst með Frakklandi núna undanfarið. Já. Þetta er náttúrulega... Það er vissulega ágefni, sko, og þó ég ætla nú ekki að fara í, sko, þykjast vera stjórnmálafræðingur að fara í stjórnmálaskýringar, en þá samt blasir það við að svona þrengingar sem að jafnla þó reyja sér utanakomandi skýringar, að það er grafa undan svona, hvað hann kalla, hófsömum stjórnmálumönnum, þannig að það geta komið öfgar hvort heldur er vinstra megin eða hægra megin. Við sáum það í Frakklandi að kannski er Macron einhverstaðar aðeins hægra megin við miðju en það var einhver langt hægra megin við hann sem var helsti keppinauturinn og svo var einhver sem var tiltölulega langt til vinstri á svona venjulegan evróska mæli hvað það sem var í þriðja. Klassískur 20. aldar sósíaldemókrati, það er bara miðjan hefur færst svo mikið til hægri að Mélenchon var túlkaður, það var eins og Mitterrand 1980, það er nú ekki alvarlega það. Nei, en svo sjáum við náttúrulega og það gerist náttúrulega fyrir Úkraínu að Trump komst til valda og svo erum við með í Ungverjalandi og Póllandi. Ríkisstjórnir sem eru nú kannski ekki alveg með svona sama lýðræðis skilning og þroska eins og til dæmis Norðurlöndin og eða 40-45% Frakka eða 50-60% Ítalja, þannig að þetta er náttúrulega hægri, ultrahægrið, nýja hægrið eða hvað sem við kallum þetta, eru náttúrulega gríðarlega sterki í mörgum löndum. Já, og sko síðan fara menn að kenna einhverjum sko, og það er náttúrulega oft útlendingar
eða fólk af öðrum trúabrögðum þannig að þetta getur alið kveikt elda í mörgum löndum þar sem að þarna ráðist á einhverja að hópa og þarna reynt að þjappa mönnum saman undir einhverjum annarkort þarna gunnfána ríkisins eða kirkjunar og þetta allt saman andstyggileg þróun þannig að þó ég hafi sagt áðan að við lifum á... Það er þú varst áðan að tala að við væri meira ennþá eftir að átt okkur á því að koma upp einhverju nýjum hugmyndum eftir hrunið efnahagshrunið. Já, við erum alltaf... Við erum samfélög sem eru, sko, stjórnmálakerfin eru uppbrotin og eiginlega getulust til að taka á við erfiðum áskorunum á meðan að við erum með alveg hrikalega stóra áskorunum sem við verðum að leysa. Já, já, þetta er auðvitað verulegt áhyggjuefni og eins og ég sagði, sko, þetta er spennandi tími fyrir hagfræðinga, þetta er alveg svakalega svona samfélagslega áskorun sem við stöndum frammi fyrir. Bæði svona kannski eitthvað sem eru vonandi tímabundnar efnahagslega þrengingar en svo erum við líka með lýðfræðilegu vandamálin sem er svona langtíma efnahagsleg áskorun og svo þessa miklu undiröldu og vantraust í stjórnmálum og það getur leitt til alls konar erfileika. Það er út af þessu sem kemur að segja að megi eru að lifa óspennandi tíma. Það er spennandi tíma að það geta verið háskalegir. Þeir eru það. En þú fórst að nefndir, við erum búin að tala öldru þjóðar og það verður að tala svona áskoranir sem að við stöndum fram yfir. Hérna hlutverk ríkis og markaðar, við erum búin að fara aðeins yfir það, svona að það þurfi einhverja endurskoðun, það er að búa til einhverja svona pólitíska sátt um nýjan samfélagssáttmála, ef við lítum á nýfrásökra sem sinn samfélagssáttmála sem verðum það að látum bara markaðina það, mingum ríkið drögum úr því, höfum armslengd þessi frá öllu, þannig að pólitíkin sé bara dregin til hlýðis vegna þess að markaðurinn á að sjá þetta. Svona einhver leiti farið við þetta, en sjálfvirknivæðingin sem oft kemur inn í stjórnmálina, þau séu mikil áskorun, það er mikil efnaðslega áskorun, tengist jöfnuði, hvað er á afraksturinn af sjálfvirknivæðingunni að verða. Við þekkjum þetta úr, við höfum ekki nefnt kótakerfið hana, en raunverulega ef við horfir í gegnum kótakerfið að þá er stór hluti af sögu þess, er sjálfvirknivæðing. Það sem annars vegar var byrjað á því að flytja vinnslun út á sjó, það sem var ódýrar að vinna, núna erum við komin með hátækni frystihús. Við vitum að í upphafi kótakerfisins voru 11.000 fiskverkafólk, en það eru 2.000 núna. Já, já. Og þetta er náttúrulega einhver leit út af samþjöppun, en líklega að stæðstu hlut út af sjálfvirknivæðingu, þannig að við erum að sömur þetta gengið í gegnum hana. Hvað er þetta svona stór áskorun, sjálfvirknivæðing, í lifinu öldrum þjóða og fleira sem við nefnt? Jú, sko, það má þetta líta á þetta sem áskorun, þetta eru líka alveg gríðarleg tækifæri, sko. Frelsum frá vinnunni. Já, og þetta kemur þetta í kjölfarið á, sko, kannski næstu bylting á undan sem hefur verið kölluð af iðnvæðing, eða deindustrialization, sem að við höfum kannski ekki svo mikið talað Íslandi, en er stórmál í bæði á meilandi Evrópu og í Bandaríkjunum. Þar sem að þarna þroskuð iðnríki er allt í einu hætt að framleiða nánast nokkuð skapaðan hlut, sko. Þau hanna eitthvað og þarna framleiða þjónustu og allt mögulegt og menn hafa tekið, sko, Apple sem dæmi. Vörurna þeirra eru setta saman einhverstaðar í Asíu, Kína líklega, úr einhverjum hlutum frá Kóru og Japan og víðar. Málmum frá Kongo. Já, og þetta, en sko, það er eiginlega ekkert framleitt í Bandaríkjunum, samt er þetta alveg, skilur þetta óbóðslegum hagnaði og býrði góð störf í Bandaríkjunum fyrir kannski ekki einhverja miljónum manna, en svona einhverja tugþúsundir sem að vinna hjá Apple. Og þetta gekk alls ekki sársaukalaust fyrir sig. Þetta skildi eftir þetta svo kallega riðbelt í Bandaríkjunum, það sem að var alls konar framleiðsliðinaðar, bílaðinaðar og eitthvað fleira. Og atvinnuleysi þar og svona einhver deyjandi þorp og hana. En kannski var þetta óhjákvæmilegt, en þetta var allavega alls ekki sársaukalaust ferli. Og sjálfur... Stóri hópa sem upplifa sig svikna bara af... Já, já, bara þetta var til dæmis mikið að baklandi Trump. Hann fekk mikið að atkvæðum í fylgjum sem höfðu farið sérstaklega illa út af þessu. Og sjálfvirknivæðingin getur auðvitað sumuleiti búið til samskonar áskoranir við ef þarna þetta grefur undan heilum atvinnugreinum.
eða allavega leiði til mikillega fækkunar starfsmanna að þá þarf að búa til með einhverjum hætti ný störf á móti þetta eins og að býr líka til tækifæri að stytta vinnuvikuna og stytta starfsævina og svo auðvitað verðum við að hafa í huga að þetta svona kannski móteitur við þarna þessum lýðfræðilegu áskorunum ef að við erum með færri á vinnumarkaði að þá þetta mjög gott að við þurfum ekki mjög marga vegna þess að vélarnar leysa framleiðsluna. En hver ræður? Nú þegar ég tók dámann dæmi á þann að hátaki fristuhúsi sem að Samir reisir. Samir ræður þessu bara og ávinningurinn af sjálfvirknivæðingunni, hann fer bara til eiganda Samir. Já, já. Og heimir, þeir sem unnu þarna missa vinnuna og launa umslagi þeirra hættir að hríslast um Dalvík eða Akureyri og búa til þar eitthvað hagkerfi. Já, þá skiptir nefnilega höfum máli að þetta fólk sem að vinnur ekki lengur við að þarna handflaka þorska eða hvaðan og þess að það gerði, að það fari að gera eitthvað annað í staðan og fái launatekka annað staða frá. Og sem betur fer þá hefur Íslendingum tekist það býsna vel. Við höfum raunar aldrei búið við eitthvað mikið staðbundið atvinnuleysi sem er til langstíma þar auðvitað þegar eitthvað fristuhús hefur farið eða togari silt. Það fór flutt eins og ritgerði vísir. Sem er auðvitað betra, það tvennu illu þá skára það flýti heldur en það sitja eftir atvinnuleyst og mæli götunar. Þannig að íslensk hagkerfi hefur sem betur fyrir verið svo lifandi að það hefur hreinlega búið til ný störf og reyndar eiginlega bara þannig að störfuna jafnvel orðið til áður heldur en að þau hurfu á gamla staðnum þannig að og það reyndar eitt sem að þegar við nefndum innflytjendur áðan að þessi störf sem varst að nefna í fiskvinnslu þau eru meira að minna unnin af innflytjendum. Þannig að Íslendingarnir þeir eru farnir að gera eitthvað annað, kannski kláruðu foreldrarnir starfsævina en börnin tóku ekki við sömu störfum. Börnin eru að gera eitthvað annað, þau eru kannski tölvunarfræðingar í bænum eða eitthvað annað. En það er nú samt þannig að ég held að séu ekki nema, ég man ekki hlutallið, það er af ófaglegru verkafólki þá er ennþá ekki innflýtendur ennþá meiri hluti. Já, já, það er rétt en... Er það, ég ætla að þetta ára máskonum við, loftslagsváin, efnaðarsleg? Já, það er auðvitað gríðaleg áskorun og sjálfu sér óleist mál. Það hins vegar er þannig mál að það má kannski segja að tæknilausnirnar séu allavega hugsanlegar eða séu á tækniborðinu. En það sem vandar er pólitísk kerfi sem að færa okkur til þess að þróa þær áfram og rinda þeim í framkvæmdi að taka þær í notkun. Og það bara einfaldlega er ekki hægt að takast á við loftslagsvána nema með því að minnka allverulega bruna á jarðefnaeldsneyti og það eru til ýmsa leiði til þess og það er þetta náttúrulega betrum bæta þær. Það er dýrt og tekur tíma en pólitíska kerfi hefur ekki ennþá sett þann slagkraft sem þarf í þá byltingu. Þetta hefur margt gott verið gert en við erum langt frá því að sem sett bara samfélagum allir, er ekki að tala Ísland heldur bara íbúar jarðar höfum ekki leist þetta vandamál og að hluta til er það vegna þess að menn hafa freistingu til þess að líta svo á að aðrir eigi að leysa vandan fyrir okkur og já, bara tökum sem dæmi Ástrali sem hafa verið mjög rík þjóð, verið gagnrýnd mjög harlega fyrir það að við erum ekkert að stíga á bremsuna í þarna notkun og jarðefnaeldsneyti og útflutninga þeir flytja út bara skipsfarma kolum til Kína svo dæmi sér tekið og þeir segja bara eins og reyndar íbúar Vestur Virginíu sem að kjósa Trump að þetta er bara starfið okkar, við ætlum ekkert að fórna starfin okkar fyrir einhvern óljósan ávinning heimsins. Við ætlum bara að þarna hugsa um rassinn og sjálfum okkur. Þetta er nú hérna eiginlega menn sem að hagfræðin bjóð til, þetta er bara homo economicus. Já, þetta er hann blessaður. Þetta er bara þínir menn. Já, þetta er allavega mjög kunnulegir menn, ég ætla ekki að segja sig mínir menn. Og meðan að margir hugsa svona,
að þá duga skammt sko að þarna Íslendingar séu að ganga í lopapeysum og hjóla og þarna gera allt sem við getum Nei. Að því að það þarf náttúrulega átaka heimsvísu. En þá kemur í ljós sem að sumuleiti hefur verið dregið fram út af stríðinu að svona alheimskerfið sem við höfum Já. Að það er mjög veikt og kemur í ljós eiginlega af stríðið sumuleiti það að Sameinuðu þjóðirnar virka ekki og eiginlega allt kerfi sem við höfum út kringum sko alþjóðleg samskipti til þess að geta ráðist við svona stór vandamál eins og losta svona eru bara hent okkur ekki við höfum að finna eitthvað annað þetta hefur það alveg rétt að trúmanna á Sameinuðu þjóðirnar og öryggisráðið sem að náttúrulega lykil batterí þar hefur mjög vesnað eða minkað og það nú hrollvekjandi að hugsa til þess sko að sama umræða var fyrir cirka 90 árum þjóðabandalagið sem að var þarna nú forveri Sameinuðu þjóðanna en fór í steik í seinni heimsstyrjöldinni. Því mistókst algjörlega að afstýra þeirri styrjöld og var bara algjörlega þarna máttlaust kerfi þess að þarna stilla til friðar í aðdraganda seinni heimsstyrjaldarinnar. Og ef að Sameinuðu þjóðirnar er að molna á sama hátt og raunar eiginlega bara ómögulegt að finna einhverja lausn á því hvernig er hægt að beita einhverju tæki þar sem að Rússland sem er árásaraðilinn hefur neitunarvald á allar aðgerðir sem að býta. Það augljóst að það gengur ekki upp. Og það, en ég á nóg með mín hagfræði að leysa þetta. Það er eitt atriði vanandi áskoranir af því að fyrir hérna, stríð og fyrir hérna, faraldur að þá voru hérna, menn á ráðstöðum víða heiminn og voru að tala svona helstu vanna, það voru loftslagsváin og svo aukinn ójöfnur. Ójöfnur er eitthvað sem að hagfræðin hérna, fyrir hrun vildi bara helst ekki tala eitthvað sem samfélagið réttlæti. Já. Lítur á að ójöfnur sé eitthvað sem að við eigum að berjast gegn sérstaklega, að það sé vá á vigt við orkuskipti og... Já, sko, þetta er náttúrulega eitthvað sem skiptir verulegu máli og það er endur að horfa á ójöfnu sko, frá mörgum vítum. Eitt er ójöfnur innan einhvers lands eins og Ísland, sko, þar sem að jafnvel þeirri fátækustu eru nú samt ekki mjög illa staddir með að við fátækustu í heiminum eða ójöfnum milli norður og suður, sko, sem eru þetta miklu dýpri gjá þar á milli. En það er að færa mjög góð rök fyrir því að reyna að takast á við hvoru tveggja, sem sagt bæði gjanna milli norðurs og suðurs og síðan þessar innanlandsgjár sem að eru í mörgum löndum. Og þetta geta mér haft sína skoðan á því hvort ójöfnur á Íslandi ætti að vera meiri eða minni en hann er nú samt svona í minni kantinu með það sem við sjáum. Hann er meiri heldur en þegar þú ert útskrifast. Já, ég hef svo sem ekki kíkt á þær. Þetta Stefán Ólafsson hafi haldið fram að þarna í ójöfnur á Íslandi, að jöfnur á Íslandi hafi eiginlega verið meiri heldur en í öðrum Vesturlöndum og það sem að jöfnur er meiri heldur en í mangisugunni, þannig að samfélagið sem að þegar þú ert að útskrifa stíltið samfélag var eiginlega mesta jafnaðar samfélag sem hefur fyrirfundist á jörðinni. Já, ég hef nú lesið helmikið eftir Stefán og með annars þetta sko, en nú svo sem ekki ósammála honum en það er enda eitt kannski tæknilegt atriði sem að ég vil draga fram kannski að hluta til mótvægis og það er það að sko ójöfnuður yfirleitt mældur út frá sko mun á tekjum eða einkaneyslu. En samneysla hefur líka vaxið hlutfallega og hún dreifist miklu jafnar. Við fáum öll heilbrigðisþjónustu og menntakerfi og samgöngukerfi og eitthvað svona. Kannski nýtist til þess að sérstaklega menntakerfið betur efri stéttum ef við notum það hugtak. Ímismerki að heilbrigðiskerfið nýtist innum lagslaunuðu vel, það verður ekki komið fram í rannsóknum á kjörum öryrkja og láglaunafólks í verkalýðshreyfingunni, að það er fólk sem er að neita sér um læknishjálp því að búið að setja gjöld inn í hana hér og þar. Já, það er alveg rétt að mér hafa tekið sem dæmi tannlækningar sem er auðvitað með gráðlega dæmi því að þeir sem að trassa til dæru ódýrt eftirliti á tannlækni þeir lenda í miklu dýrari lækningum eða missa tennurnar síðar. Þannig að það er einhver ójöfnur innan þessara kerfa en það er samt miklu minni ójöfnur í dreifingu samneyslunar heldur en í dreifingu enganeyslunar.
Þannig að þegar við sem samfélag aukum hlutfallslegt vægi samneyslunar að þá það ákveðin jöfnunar aðgerð og auðvitað skiptir verulegu máli að til dæmis aðgengi að heilbrigðisþjónustu sé bara fyrir almenning menn neyti sér ekki hana að fjárhagslegum ástæðum auðvitað gera menn það einhverju marki en svona í grundvallaratriðum að þá er fólk ekki til dæmis að neyta sér krabbameins meðferð þó að það sé atvinnulaust. En eins og það vitum við að til dæmis það að fá krabbamein eða með lágar tekjur og átt ekki mikla eignir að það getur haft gríðarleg áhrif. Þú missir, ert komin í vegetalífi og tapar miklum tekjum. Þú farið ýmislegt borgað en svo það ýmislegt sem þú þátt að kaupa sem út af fylgikvillum, út af lyfjum, ýmis svona maga sem ekki alveg skilgreind lyf. Það getur verið mikill kostnaður, þannig að það getur gert margt betur. Já, ég sem ég ræðilega fisk eftir er jöfnuður út frá hagfræðinni eins og þú stundar. Er hún sjálfstætt markmið? Hefur jöfnuður sjálfstætt gildi? Já, ég held að tvímælalega og það er náttúrulega að færa einhver svona réttlætis rök fyrir því en líka bara svona tiltölulega einföld hagfræði rök sem að jafnvel fólk sem að hefur engan áhuga á réttlæti ef við finnum slíkt fólk myndið skrifa undir og það bara til dæmis það að það gríðarleg sóun sem leiðir af því ef við erum með svo mikinn ójöfnuð að stór hluti þjóðarinnar getur ekki notið sín til fulls í samfélaginu ef að fólk til dæmis getur ekki mennta sig eða eru leik vegna heilsu eða sálrænna kvilla eða einhvers slíks að það gríðarleg sóun á mannauði og það kemur ekki bara niður á viðkomandi. Það kemur niður á samfélaginu. Sem rökur umverulega bara fyrir kvenfrelsi og jafnrétti kynjanna. Já, já, það var náttúrulega gríðarleg sóun að hafa konurnar halda þeim niðri eða halda þeim inn á heimilunum þegar í stað þess að leifa þeim að blómstra til jafns við kalla og mennta sig og svo fram í. En við gælum við að draga út víðan völl. Mér langar að enda á það var að því að nafniðin var og hann talaði svolítið hann talaði svolítið meira út frá stríðinu. Það getur verið að hafi bara verið á þannig vika því að sömuleiti þá eru fréttinu frá stríðinu sveiflokkur svolítið. Það er bara þannig að við fáum stundum alveg hryllilega fréttir sem er bara erfitt að melta. En hann var eiginlega svona út frá að þetta myndi hafa áhrif á heimshagkerfið, myndi draga úr svona þeirri miklu alþjóðavæðingu sem hafði verið, að hvert svæði í heiminu myndi kannski horfa á svona styrkja sig. Logi Ólafsson verkfræðingur hefur sagt þetta, hann hefur komið annars til okkar en var líka í Silfrinu og hann var að tala raunverulega, að því að þú varst að tala þjónustuhagkerfið og Apple, að þá var hann að segja að við þurfum að horfa á það, við þurfum að kannski að fara að skoða námuvinnslu og eitthvað svona sem við höfum ekkert gert og þetta er á öðruvísi uppbygging heldur en að byggja einhverja heimasíður saman, að því að hann er í námu, þannig að hann leiðir sér að tala þjónustuhagkerfið sem að sé svo búa til heimasíðu, en hann vil líka tala þetta, að við þurfum að horfa til svona okkar svæðis. Þetta er svona tvíhliða spurning, heldur að við sem að gangi eitthvað slíkan tíma, við þurfum að horfa á svona breytta heimsmynd og þá þurfum við að velja okkur með hverjum ætlum við að vera í liði og mér fannst þér svo ekki nafniðin var að segja að nú ættum við að fara að skoða það bara gangi Evrópusambandið og vera ánægðir í NATO og þá kemur að því að þú ert nú formaður stjórnar Seðlabankans með krónuna. Sem heldur þér allavega í þeirri vinnu. Já, ég verð borgaði krónum þar. Og það væri ekki Seðlabank Íslands eða ekki verið krónum. Já, það eru þetta til Seðlabankar á Evrusvæðinu, að þeir eru miklu minni og hafa minna hlutverk. Þetta er náttúrulega alveg grundvallar spurningar. Ég er ekki viss að það er eðlileg viðbrögð við stríðinu að fara að hlaupa til og þarna taka upp evruna og náttúrulega þarf fyrst að ganga í Evrópusambandið. Menn geta haft rök með og móti því og skoðunar á því og ég ekki viss að þær breytist mikið vegna stríðsins sem slíks en þetta kallar ekkit á eins og hlaupa til
Nei, ég sko, maður skilur að hverju finnar og svíjar eru að stökkva inn í NATO og það svona augljós, þannig að bráða viðbrögð við, við einhverju hernaðarhættu en við erum ekki í einhverju neittni sambærilegri stöðu og þau lönd hvað það varðar. Við erum auðvitað þegar í NATO ef því það farið. En það kann að vera alveg rétt að heimurinn muni skiptast meira eða skýrar í svona efnahagslegar blokkir og þá skiptir miklu að eiga traust bakland og við auðvitað eigum ágætt bakland í sérstaklega í Evrópu kannski því sterkara því sem eru norðar sko fín tengst við Norðurlöndin og getum svona fengið ákveðna aðstoð frá þeim eða verið í samflotum með þeim við sáum þetta í hruninu þegar að við fengum lán frá Evrópsku seðlabönkunum og síðan í faraldrinum þá vorum við í samflotti með ESB kaup á þarna bóluefni og það getur vel verið bara einhver mikils virði að vera með sterk, vera í einhverjum félagskap þar sem að við njótum mikilla velviljar og það er mikil samstaða og einhverja svona miklar áskoranir sem að lítið landa eins og Ísland finnur ekki lausnir við að geta þá samnýtt einhverja lausnir sem að stærri lönd leysa en það kalli ekki beinlínis á sko einhverja bráða aðild að ESB það má alveg taka þá umræði í rólegheitum og ég nú reynda við sem við munum taka þá umræði í mörg ár enn áður en að eitthvað gerist Það hefur aldrei verið nefnum sérstakum rólegheitum svo umræða Já, hún hefur verið æst en hlutirnar hafa ekki gerst mjög hrætt En krónan, eigum við að þakka fyrir krónuna Bölvinni? Já, bæði, sko, við eiginlega bara, hvað sem okkur líka betur eða verð, þá erum við með hana og við losnum ekkert við hana svo glatt það eru engar augljósa lausnir, það er reynda til svona einhverja fræðilega lausnir taka upp dollara eða taka hinlið upp evru eða Við erum ekki slíku manda að þurfa vera sko Nei, við þurfum ekki og það er lausnir hafa verulega galla þannig að maður raunur að segja að sko valkostinir sem við eigum í gjaldmiðlamálum eru margir en það eru bara tveir sem að skipta einhverju máli og annar bara að hafa krónuna og reyna að halda sem best utan hana og okkur hefur nú furðu eða tekið náttúrulega sögulega síðan mjög illa að gera það en undanfarin ár alveg þokkalega frá hrunni eða svo til já, svona þöbbel frá hrunni og reyndar það var náttúrulega sem kringum hrun en krónan hafði nú ekkit verið mikið til vandræða frá því svona einn tíman á tíunda áratugnum þannig að við höfum búin á aðeins betri tökum þetta sé meiri verðbólg á Íslandi þetta er annars staðar, hefur ekki verið vandamál á þessir já, það hefur alltaf ekki verið næstu mikil munur og var sko árin fyrir tíundu áratugin og sérstaklega áttunda áratugin en það er semst annað valkosturinn að reyna bara að gera þetta sem best hinn valkosturinn er í raun og vera að ganga í ESB og taka upp evruna og það er margra ára ferli, sko fyrst að gangi í ESB og einhver pólitísk ferli sem þarf að vera hér innanlands fyrst sem að ég sé engin sérstök tekn á lofti um að sé að fara að gerast en það gæti auðvitað gerst, það gæti einhverju pólitíski vindar breyst einhver tíman og þá verður þetta kannski aftur umræða en síðan þarf samningaferli og að því loknuðu þá þarf aðlögunaferli þannig að evran kæmi ekki fyrir en eftir allmörg ár og hún, það hins vegar hefði bæði kost og galla og það er rétt að hafi hugað að sko sum ESB lönd af að beinlínins ákveða að við erum ekki með evruna og svíjar nærtækastir fyrir okkur í því og það verðist nú bara ganga ágætlega fyrir þá en Svíþjóð er náttúrulega tölvöld starra land en Ísland. Herðu, Gylfi, ég þakka fyrir að koma hérna og afsakaðu að þetta var langur þáttur. Ég sagði þeirra þegar ég var að labba hérna inn að ég sendi þér svona einhverja punkta um hvað við getum verið að ræða og ég sagði þetta að það er efni eiginlega í þrjá þætti og var að byggja afsökunar á því. Já, já. En ég held ég þurfi ekkert að byggja hlustendur afsökunar á því að ég held ég þetta hafi verið bara mjög áhugavert samtal. Ég hefði mjög gaman að því og ég vonaði einhver síðan að hinum megin sem hefur hlustað og haft af því eitthvað fróðleik og ánægju. Þið getið aðstóð okkur við að byggja samstöðuna með því að læka síðu samstöðuna bæði á Facebook og á YouTube. Þið getið stutt samstöðuna með því að ganga í alþjóðfélagi, það er gert með því að fara á samstöðum.is. Félagsgjöld í alþjóðfélaginu er eins og tveir kaffibátar á mánuði sem er eins og lítil áskrift fyrir dagskrána sem er hér. En að öðru liti þá bara hveti ég ykkur til þess að fylgjast með og ég þakka Gylfa aftur kjallaða fyrir og ykkur sem að hlustuðum og takk fyrir í kvöld.